Tipra haseu tau belena siko akala jak obo haino tini mangpili kase phaijau ka embu deborma kam khai tongma jarawa ojai deborma mungui khoroksa uskuti san phaika porbil thang phaigena uskuti kisa horgadi hinai pia ojai deborma uskuti tarangui thangmani tabuk bo uskuti ripaya ko uskuti malik embu deborma no uskuti number TR06 C7290 o number ni uskuti kebo nugui tongkhai lukurok no sahar di hinai kokjaka takuk embu deborma kaisa borong miyawo 11টা 11:30 দিকে তাং থাংমানি tamni bagai telang bo bokta parangite Prodopil bazaro tang phainani trangmani a borokai sabo boroni borokai sama khanabo ain boro moidan phakwa parani ko bormodan phako parani koi district be khobjak hai dibe na Prodopil block hingkai abun yagulo hingkai tamu kha telang thangmani yagulo khai tang yagulo khai bono ang rutukna ke din no ko thangoi bono mani din no ko thangoi bo boro thangka rutukmai tabo ke tabuk taman sugoi tong no boro telang thangani ni skuri no khogon telang thangai no nong to wan sugoi mangpiliu no japaya an istina je nongnai rok nokhai nini scooty number boso an scooty number kai TR06 C7290 nini mungoi da scooty hingkai scooty kai an bu phain mungoi nini bu phai ni mungoi tana hingkai oje khogoi telang ni mungkai tamukha din bu mungkai bui salai ojoi hene ojoi de borma hingkai nini mungkhe an mungkai embu tamo deporma embu de borma hingkai scooty ni owner ni mu nini ang phayung ni ta entor scooty TVS bu phayung ni jeta owner ta jemon malik jemon pin mungoi karing jago scooty an bu phain mungkai prana bindu deporma hingkai tabuk nong lukurok no tomo kasana musung tomo nang lukurok kasana musung an scooty mangkai jekhana phana mangkai belai no hamna ati dibe na hingkai nini scooty abo khokja kata hai diba na scooty khogjaka hingka borok rok sogoi kena tabuk boro rok sogana bang saimaya bla tabuk idea rogota nokto kisa misa sinilai si tong hingkai bini jaiti gusti rogo phano bo thangoi mano bank rogo thangana hinoi kisa idea ro abo an idea sang romai ta boro thanga hingkai nong tau lukurok thani tom saklai mung mane bono scooty bai borok bai jekhana mangkai orong romboi an scooty bang mana nang hingkai nini scooty ni number plate rok bo sikak paikha hingkai nong bono bhai ka lukurok bono bhai ka romna sa bini photo rok kai to bin photo kana an scooty number angkha TR06 7290 hingkai nini contact number no call khai nukha hingkai boro call khai jeni contact number kisa sali an contact number angkha 9863661518 noro an scooty no nukha hingkai an contact number ro phone kai an ge sabat an contact number angkha 9863661518 hingkai thana rogo complain rok khai kasa thana complain khai ka tam sala thana o complain khai naya ning thau